Der Fine R.I.P. Adventskalender. Neulich im Pasta Pasta 5 Sterne. Wo is das? In Speyer. Kennst du net? Doch, kennst du. Doch, kenn ich. Kennst du noch, ja. Sehr gut. Der Alex bestellt wie üblich e riesegroße Pizza Calzone. Der Marc guckt mit großer Aache zum rüber und sagt: „Alex, schon wieder so en Lappe. Ohne Scheiß, reiß dich mal zusammen, du ischst zu viel.“ Darauf sagt der Alex: „Hä, wieso? Mein Opa is 95 worre.“ Sagt der Marc: „Wie, weil er immer Calzone gesse hat?“ Sagt der Alex: „Nee, weil er sich aus fremder Angelegenheit rausgehalte hat.“ Schöne Gruß an Pasta Pasta 5 Sterne. Und Opa Franken. Und den Opa Franken. Palzrock.de.